Mobodo ia mai ha bogafinia, balu-balu hutunia khö wofosi mai ya'ia. Ha wa lö na ndra be amaedola ira amada föna hö. Fakhaimania ba niha samato-matoyo. Ya. So gofulua ba mate wamaheuni, ba so gofulua ba mate ba banuasa, ba organisasi mate wamaheuni. Ba oya belinia, mate baero ba si maname ya. Na so gofulua ere, abölö wehedenia. Börö famalugö wöcinia ere maeno nilau-launia. Berarti niha hö, niha si lö sökhi, niha si lö fao ba zomasi ato, andre wa lau matö. Bobodo ia mai ha bogafinia, balu-balu hutunia khö fosi mai ia. Börö fehedenia ere tabalu-balu fa'ilania ere khö, börö fa'aila hö na oroma-roma fefu, andre abölö si matö wehedenia na so gofulua ba si mana. Padahal lö na si fao da ba zomasi ato. Andre göi böi tahalö khöda zi mane. Tafaigi zi sökhi, irugi makha labe'e ira amada, ba tahalö khöda si tola tahalö. Andre ya'ita mana si sökhi, ba tabe'e ba dödöda, ba si lö na fao ba zomasi ndra amada ere, ba böi ai törö dödöda hö.